Röð reiknaðgerða er í hvaða röð við reiknum dæmi. Við byrjum á að taka sviga, ef það eru svigar þar að segja. Í öðru lagi gerum við ef það eru veldi og eða rætur. Svo margföldu við. Eða deilum. Og síðasta er samlagning. Eða frádráttur. Við skulum skoða nokkuð dæmi. Til dæmis ef ég reikna dæmið 3 plus 4 sinnum 2, þá á ég fyrst, er svigi? Nei. Er veldi eða rætur? Nei. Er margföldun eða deiling? Já. Þá ger ég það fyrst, þá fæ ég 8 út úr þessu. Og síðan ger ég 8 út úr þessu og þá er eftir plus 3 eftir, ég fæ út úr þessu 11. Ef hins vegar ég væri með sama dæmið og það væri svigi hérna, þá ætti ég fyrst að gera svigan, þá fæ ég fyrst 7. Svo sinnum 2, þá fæ ég 14. Þið séu, þetta eru sömu tölur í sömu röð, sömu formerki, eða sem sagt aðgerðamerki, en ég fæ aðra niðurstöðu. Þannig að ég þarf alltaf að vanda mig hvaða það er sem kemur út. Ef að ég væri með 2 plus 3 í öðru veldi plus 3 svar sinnum 2, þá á ég fyrst að gera svigan, ég fæ 5 út úr sviganum, en svigin var í öðru veldi, þannig að 5 er í öðru veldi, plus 3 svar sinnum 2. Næst ger ég veldi eða rætur, það er engin rót í þetta en það er veldi hérna, 5 í öðru veldi er 5 sinnum 5, það er 25, og nú mætti ég sjálfur sér gera 21, en ég ætla ekki að gera það. Ég hefði svo sem getur reiknað út úr þessu strax því ég veit að það er það næsta sem ég á að gera. 25 plus 6, ég fæ út úr þessu 31. Það skiptir svo litlu máli í röð reiknaðgerð og þegar maður er að setja upp svona dæmi að það er að skrifa þau svona. Þannig þetta komið svona í spís hérna niður. Skrifa niður í raun fleiri línur en færri. Því ef maður fer að gera of mikið í einu, þá er hætt við að maður geri fljótfærnisvillur. Gerir þetta svona niður og strekar bara undir svarið neðst, það er í raun lang heppilegasta leiðin.